Hrabra Eli. Jednom davno, u dalekoj zemlji, živjela je mala slonica po imenu Eli. Eli je bila sretan slon, ali ponekad nije vjerovala u sebe. Jednog dana, Eli se igrala sa svojim prijateljima u šumi kada su naišli na strmo brdo. Eli je pogledala u brdo i odmahnula glavom. Mislim da se ne mogu popeti na to, rekla je svojim prijateljima. Ali njeni prijatelji nisu odustali od nje. Počeli su pjevati pjesmu koju su naučili od svog mudrog starog učitelja. Ja to mogu, da mogu to ja. Vjerujem u sebe, to je plan. Uz malo truda i hrabro srce, dobar je to početak, ja mogu sve. Eli je počela ponavljati pjesmu sebi i ubrzo je bila spremna popeti se na brdo. Napravila je jedan korak, pa drugi, i uskoro je bila na vrhu. Osjećala se ponosno na sebe i zahvalna na ohrabrenju svojih prijatelja. Nakon tog dana, Eli je obećala sebi da će uvijek vjerovati u sebe i svoje sposobnosti. Znala je da uz malo napornog rada i hrabrosti u srcu, može učiniti sve što pomisli. Djeco, zapamtite da baš kao i Eli, možete učiniti sve što poželite. Ne dopustite da vas sumnja i strah spriječe da ostvarite svoje snove. Ponovite sebi ovu pjesmicu kad god vam zatreba dodatna hrabrost. Ja to mogu, da mogu to ja. Vjerujem u sebe, to je plan. Uz malo truda i hrabro srce, dobar je to početak, ja mogu sve. Vjerujte u sebe i sve je moguće. Kraj.